pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনও পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Brand energy drink. প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. iCareer, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteo Bubagrani amolni simi khlaijagwi phaimani Ker Puja, aboni bagwino Charsola Rajbarini Ker Pujao thangwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Finance Minister Pranajit Sinha Roy, MP Rajib Bhattacharjee, GS Bipin Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono hasteni lukurokno Ker Pujani kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai Panisagar thanani police salbrumni hai khe Uptokhali naka poino checking khlai tongmani jorao NL 01 AE 8996 marini khungsa lorry malkhungo naitugwi manjakha 10,000 yaba tablet. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Panisagar thanani police. Telangana High Court ni Chief Justice ni thaio swmai tangkha Justice Aparesh Kumar Singh. Charsala Hyderabad ni Raj Bhavan o khlaijakha swmai tangmani panda. Aswk Telangana ni hastepha Jishnu Debbarma swmai tang rwkha Justice Aparesh Kumar Singh no. Phasal horo Udaipur rail station o RK Pur thanani police tei Udaipur GRP police rokni thansa twi dolmung bai checking khlaiwi tongmani jorao khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 9 packets bisingo 19 kg 274 gram Siddhi Karan. Abai parimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini mung Rakesh Das. Chasalo Guwahati o khlaijakha North Eastern Energy Committee ni saktharmung bai philnwi chisuku koksa panda. Asalni pandao manjakha hasteni chwngphrang montri Ratan Lal Nath, abo hai kheno manjakha tei kubun hasteni chwngphrangni montri rok. Haino hai phasal horo koktwma thumnani thangwi chopropjakha khoroksa koktwma thumnai mung Manik Saha. Patimung Gumoti Hangkor sakhamnokni koktwma. Swkango kwmajak tongmani mobile phone naitugwi tikhlaikha police. Paithago joto beremni paper work paimani yagulo nokphangrokni yago mobile phone yapharwi rwkha West Agartala thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteo Bubagrani amolni simi khlaijagwi phaimani Ker Puja, aboni bagwino Charsala Rajbarini Ker Puja o thangwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Finance Minister Pranajit Sinha Roy, MP Rajiv Bhattacharjee, GS Bipin Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono hasteni lukurokno Ker Pujani kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Siri sitini raidano rwgwi haste gwnangwi palaijago Ker Puja. Bubagrani jorani simino abo hai khe hasteni lukurokni hamkraini kokno uansugwi khlaijagwi phaimani Ker Puja. Tabukni jorao kotor khlaiwi Ker Puja khlaijago Rajbarini bisingo Durgabari Khairpurni kwcham Havelio. Ker Pujani jorao phatarni kebo habwi manya. Abo hai kheno Rajakhor Agulini nuyungmao bo khlaijakha Ker Puja. Abo hai jorao nuyungmani je thaio Ker Puja wngo, a thaio kebo habwi manya. A puja chibrwi mwtai paimani yagulo khlaijago. Abo hai khe raidano rwgwi Ker Puja khlaikha chontai. Aswk Ker Puja o mwtai rwnani bagwi thangwi sogwikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Finance Minister Pranajit Sinha Roy, MP Rajiv Bhattacharjee, Saltang Hangkhorni DM Doctor Bishal Kumarno khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango Ker Pujano twiwi kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. দেখুন, আমরা সর্বপ্রথম আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমি কের পূজা উপলক্ষে হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাতে চাই। এবং আমরা সবাই জানি যে 14 দেবতার পুজো যখন শেষ হয়, মানে খার্চি পূজা যখন শেষ হয়, তার 14 দিন পরে এই কের পূজা এখানে হয়ে থাকে। এবং মহারাজ ত্রিলোচন থেকে আরম্ভ করে এই কের পূজা শুরু হয় এবং এখনও তার যে এই পূজা, সেটা কিন্তু নিয়মিতভাবে এটা চলছে এবং রাজবাড়ির সামনেই পুজো হয়ে থাকে। আগে তো পুরো প্যালেস কম্পাউন্ড আমরা দেখতাম এই কের পূজার ভিতরেই থাকতো। এবং এই কের পূজা উপলক্ষে যে মুলি বাঁশকে তার প্রতিকৃতি করে এখানে পুজো হয়। আজকে যারা চন্তাই, যারা ওখানে 14 দেবতার বাড়িতে পুজো দেন, যে পুরোহিত, তাদের চন্তাই বলা হয়, তারাও এখানে এসছে, তাদের আশীর্বাদ আমরা নিলাম। এবং মেইন যে উদ্দেশ্য, আমাদের জাতি জনজাতি সবাই মিলে একসাথে থাকা এবং রোগ শোক থেকে মুক্তি পাওয়ার জন্য এবং এই রাজ্যের উন্নতির জন্য, রাজ্যের যাতে কোনো রকম মানে খারাপ কিছু না হয়, তার জন্যই কিন্তু এই পুজো। ইভিল। এবং এই ধরনের এভিল যে এলিমেন্ট আছে, তারা যাতে কোনো অবস্থায় মানুষের ক্ষতি না করতে পারে, বিশেষ করে যারা মহামারীর রোগ ইত্যাদি হয়, সেইভাবে মানুষ বাঁচতে পারে, ভালো থাকতে পারে, তার জন্য এই পুজো, মঙ্গল কামনার জন্যই এটা পুজো হয়ে থাকে। এবং সৌভ্রাতৃত্ব বোধ আমাদের মধ্যে গড়ে উঠুক, এর জন্য এটা পূজা। শুধু মহারাজ এই যে এখানে বাড়ি, মহারাজার বাড়ির সামনেই শুধু হয় না, রাজবাড়ির সামনেই হয় না, গ্রামে গঞ্জেও অনেক যারা ত্রিপুরী আছে, রিয়াং যারা আছেন বা যারা আমাদের অন্যান্য যারা ট্রাইবাল, যারা জনজাতি গোষ্ঠী আছে, তাদের মধ্যেও কিন্তু এই কের পূজা হয়ে থাকে। তো আমি আজকে আবার আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে এই কেয়ার পূজা উপলক্ষে হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং সবাই আমরা ভালো থাকি, সেই আশা রেখে আমার কথাগুলো শেষ। Aboni swkang waisa phano Ker Puja wngwi tongma rokno nainani bagwi thangyago hasteni khoroksa montri okra phano. Tabukno puila hasteni montri okra Ker Puja nainani bagwi thangkha. Abai khe thangwi manjakma bai khatungjakmani kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Panisagar thanani police salbrumni hai khe Uptokhali naka point o checking khlai tongmani jorao NL01AE8996 marini khungsa lorry malkhungo naitugwi manjakha 10,000 yaba tablet. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Panisagar thanani police. প্যাকেটে 200টা করে। টোটাল 200 করে, 10 প্যাকেটে 2000। হ্যাঁ? 10 প্যাকেটে 2000। Patimungno tei Panisagar bwkhaksani SDPO Soumya Debbarma sakha salbrumni hai kheno Tripura jorao Uptokhalini naka point o checking khlaiwi tongmani. Abo jorao no Guwahati ni simi phaiwi tongmani NL01AE8996 marini khungsa lorry malkhung toktwi twiwi. Abo jorao no a malkhungo mungsaswk tongnai hinwi khakaui Panisagar thanani police tei SDM no rohorjakmani koktwma. Abai koktwma mankha hinkhe no Panisagarni SDM tei SDPO Soumya Debbarma patimung thaio thangwi sogwimani. Aboni yagulo a lorry malkhung bisingo naitugwi manjakha kaisa packet. A packet bisingo no manjakha 10,000 yaba tablet. Aboni yagulo no khoroksano romkha police. Bini mung Milon Sinha. Abai hinwi no sakha Panisagarni SDPO Soumya Debbarma. আজকে পানিসাগর পিএস এর একটা mobile, special vehicle mobile checking plus আমাদের নর্থ ডিস্ট্রিক্টের হাইওয়ে পেট্রোলের যে নাকা পয়েন্টটা আছে, উক্তাখালী সিলেটি ক্যাম্পের পাশে, এখানে ভেহিকেল চেকিং করার সময় একটা ভেহিকেল, ছয় চাকার গাড়ি, যেটা NL01AE8996, ওইটাতে ভেহিকেল চেকিং করছিল। ভেহিকেল চেকিং করার সময় সন্দেহজনক কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম ওইখান থেকে পাওয়া যায়, যার মধ্যে আমরা তখন সব legal formalities maintain করে ইনফরমেশন দেওয়া হয় থানাতে। ওইখান থেকে তারপর government employee executive magistrate আমাকে ইনফরমেশন দেওয়া হয়। তারপরে আমরা যা যা লিগ্যাল ফর্মালিটিস আছে ওইগুলি আমরা মেনটেন করে আমরা চেকিং শুরু করলাম, সার্চ করলাম। সার্চের সময় এখান থেকে যেগুলি ইয়াবা ট্যাবলেট নামে পরিচিত একটা প্যাকেট পাওয়া গেছে, যার মধ্যে কাউন্টিং চলছে আমাদের, সন্দেহ করা হচ্ছে 10,000 আনুমানিক আমাদের ইয়াবা ট্যাবলেট এখানে আছে। আমরা বাকিগুলি আমরা প্রসেস করছি এখন। স্পেসিফিক কেস একটা এনডিপিএস ধারায় নেওয়া হবে পানিসাগর থানায়। এখানে অফিসাররা এইগুলি স্যার, কাউকে কি আটক করতে পেরেছেন? এই গাড়ির ড্রাইভার ছিল এখানে, গাড়ির ড্রাইভার আটক হয়েছে, যার নাম মিলন সিনহা, বাড়ি কুমারঘাট। স্যার, কালোবাজারি মূল্য কত হবে? কোত্থেকে নিয়ে এসেছিল স্যার, কিছু কি জানা গেছে? গুয়াহাটি থেকে আসছিল গাড়িটা, গুয়াহাটি থেকে আগরতলার পথে যাওয়ার সময় এখানে নাকা পয়েন্টে চেকিং হয়। উত্তর ত্রিপুরা জেলার এই হাইওয়ে ট্রাফিক নাকা পয়েন্ট, যেখানে আমাদের পানিসাগর পিএস অফিসারও ছিল, আমাদের একটা special vehicle checking চলছিল এখানে, ওইখানে এটা রিকভারি হয়। Aboni yagulo Milon Sinhani mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Abai kheno manjakmani a yaba tablet rok hasteni ari twi khe kubun hao twlangnani bagwi tubujakha hwnwi khakamung. Tabuk a drugs baniya khlainaini gang no romnani bagwi habo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Telangana High Court ni Chief Justice ni thaio swmai tangkha Justice Aparesh Kumar Singh. Charsalo Hyderabad ni Raj Bhavan o khlaijakha swmai tangmani panda. Asolo Telangana ni hastepha Jishnu Debbarma swmai tangrwkha Justice Aparesh Kumar Singh no. Telangana High Court ni Chief Justice wngnani swkang Tripura High Court ni Chief Justice tongmani hwnwi aroni no Telangana o transfer wngwi thangmani koktwma. Asolo Justice Aparesh Kumar Singh no swmai tangrwmani jorao manjakha Telangana hasteni montri okra no khobwi tei kubun adongrok. Laithani 2023 bisio Tripura ni Chief Justice wngwi phaimani. Aboni swkang Calcutta High Court ni Justice tongmani Aparesh Kumar Singh. Aboni yagulo transfer wngwi charsalo Telangana High Court ni Chief Justice wngwi swmai tangkha Justice Aparesh Kumar Singh. Bureau Report, Chini Khorang. Phasal horo Udaipur rail station o RK Pur thanani police tei Udaipur GRP police rokni thansa twi dormung bai checking khlaiwi tongmani jorao khungsa Bolero makhungo naitugwi manjakha 9 packets bisingo 19 kg 274 gram siddhikaran. Abai parimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Rakesh Das. স্যার, আমার বাইরে লান দরকার লাগলে, স্যার, আপনারা আমারে, স্যার, এত বড় ভাবে ভালো। 2.57. Phekmungni baniya khlainai rok rel malkhungno samungo phwnangwi hakchal hakchalo rohorwi tongo dal bidal phekmungni manwi khwnwi. Patimungno twi Udaipurni SDPO Nirmal Das sakha, Kanchenjunga Express Agartala ni simi Sabroom thangwi tongmani jorao RK Pur thanani police tei Udaipur GRP police ni thansa chaitokmung bai vehicle checking khlaiwi tongmani jorao Udaipur rail station bwskango bathakjak tongmani khungsa Bolero pickup malkhungo naitugwi manjakha 9 packet bisingo 19 kg 274 gram siddhikaran. Patimungo kwrwngjak Rakesh Das mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini tongthai Palatana amchaio hwnwi sawi mankha. কথাটা কইতাছি স্যার, আমি হিসেবে নাই। আমি তথ্য দিতাম না। দেন, আপনি এরকম করতেছেন কি লেগে দাদা? এরকম ভাবে। আজকে ওই আমাদের আরকেপুর পিএসের অফিসার্স এবং জিআরপি উদয়পুর স্টেশনের অফিসার্স একসঙ্গে জয়েন্ট চেকিং করছিল, যখন সন্ধেবেলায় কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেস আগরতলা থেকে সাবরুমের উদ্দেশ্যে যাচ্ছিল। তো ট্রেনটা যখন উদয়পুর এসে থামে, তখন স্টেশনের যে প্ল্যাটফর্ম রয়েছে, তার সংলগ্ন যে এরিয়া, ওইখানে একটি বোলেরো গাড়ি এসে থামে এবং তার মধ্যে থেকে একজন ব্যক্তি, যার নাম রাকেশ দাস, উনি দুটো ব্যাগ নিয়ে ট্রেনের দিকে ছুটছিলেন। তৎক্ষণাৎ আমাদের চেকিং পার্টি ওনাকে দেখে ওদের সন্দেহ হয় এবং ওনাকে আটকায়। তখন ওনার পজেশন থেকে নয়টি packet of dry গাঞ্জা রিকভার করা হয়েছে এবং পরবর্তীকালে সিজ করা হয়েছে এবং যার total wait 19.274 গ্রাম, 19 কেজি 276 গ্রাম। তার স্যার বাড়িটা কোথায়? উনি প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশনে যা বলেছেন, ওনার বাড়ি পালটানা। আচ্ছা। বাকি আমরা তদন্ত করে দেখছি কোথায়, কোত্থেকে এনেছে বা কি আছে। ঠিক আছে। Abo hai kheno patimungno twiwi teibo chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salo bo abo hai baniya khlainai rokno romnani bagwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak hwnwi. বিশ্বাস করেন স্যার। দাঁড়ান তো, আরেকটু দাঁড়ান। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Guwahati o khlaijakha North Eastern Energy Committee ni saktharmung bai philnwi chichuku koksa panda. Asalni pandao manjakha hasteni chungphirang montri Ratan Lal Nath, abo hai kheno manjakha tei kubun hasteni chungphirangni montri rok. Asalni pandao technical committee meeting o OTPS Palatana gas power project o gas ni mulaja kwbang khlaijaknani bagwi offer sokphaikha hwnwi. Abo hai khe mulaja kwbang wngkha hwnkhe Tripura, Assam, Mizoram, Nagaland, Manipur no khobwi joto North East chungphirang consumer rokni sakao impact wngnai. A offer no kebengwi bachakha hasteni montri Ratan Lal Nath. Asalni pandani bisingtwi srai srai khe sawi khwnarwkha a offer hasteni lukurokni against o hwnwi. Abono karwibo aswk teibo dal bidal koklam sawi khwnarwkha pandao manjaknai narwbairok. Most probably yesterday in the technical session, I got information, reserve generation, regarding generation reserve estimation. Reserve generation as proposed by NLDC for Tripura as 13%. That is around 30 to 35 megawatt. With respect to average demand is 320 megawatt, is very much higher in respect to other larger states of India. As example, UP is 3.62%, Tamil Nadu is 4.42%. Average country reserve estimation is 5%. The infrastructure of Tripura power system is totally based on gas thermal generation. Moreover, gas constraint is being faced nowadays, so it is proposed to review the matter, the reserve generation of Tripura, otherwise end consumers of Tripura will be affected. Another most probably discussed here, blending gas rate of OTPC. The proposed gas blending, Tripura is totally based on gas. The proposed gas blending rate from OTPC is rupees 7.70 per unit, is very much higher than the present market rate. Present market rate around the clock is rupees 5.50 per unit. Cap rate by the gas is rupees 6.80 per unit as per Ministry of Petroleum, Government of India. Ultimately, end consumers of Tripura will be affected. This issue to be resolved bilaterally. It is not possible as because already Minister of Petroleum already mentioned and few days back in our state, huge repercussion regarding gas price, and we are depending only gas. Alternative no other in our state. We are giving importance on specially solar, based on solar. And recently, rooftop solar production under PM Surya Ghar, within few months, has touched 2 megawatt in the Tripura state. So, in case of gas rate and that is reserved, generation reserve estimation, kindly from our forum, it should be unitedly, it should be placed proper place. Thanks. A koklam salaimani yagulono paithago a koimungrokno mwthagwi toninani nangkha. Asalni pandao manjakha North East ni joto hasteni Electric Minister Secretary Udayan Sinha, State Power Corporation Limited Managing Director Biswajit Bosu, Power Transport Limited General Manager Ranjan Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai phasal horo koktwma thumnani thangwi chopropjakha khoroksa koktwma thumnai mung Manik Saha. Patimung Gumoti Hangkor sakhamnokni koktwma. Hasteo koktwma thumnairok chopropjakmani obono puilaya, abo hai patimungrokni tabuk phano yak kakya kho. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, laithangni phasalo auto malkhung tei khungsa bike malkhung naharlalai thutailaimani bai thwimarajak Biswajit Shukla Das mungwi khoroksa borok. Paithago sago dukhu manwino twlangjakha Udaipur Gumoti Hangkor sakhamnogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. A patimungni koktwma manwino Manik Saha mungwi khoroksa koktwma thumnai koktwma thumnani bagwi thangmani koktwma. Aboni yagulono a koktwma thumnaini yakni phone segwi swbai rwmani koktwma. Titon. Titon কি? নব। বাড়ি? আমার বাড়ি জামজুড়ি। জামজুড়ি। এ কি তোমার অটোর প্যাসেঞ্জার ছিল? হ্যাঁ। এর নাম জানো নি? না। তুমি হেরে কোন জায়গাতে নিয়ে যাইতে লইছিলা? খিলপাড় থেকে। খিলপাড় থেকে লইয়া যাইতে লইছিলা? হসপিটাল। কোন hospital? District hospital. না, না। তোমরা কি, তোমার বাড়ি খিলপাড়া কি আছনপাড়া? না, খিলপাড়া কোনো আছনপাড়া। তুমি তো কইতেছো বাড়ি খিলপাড়া। আমার মেইন বাড়ি কইতেছি আর কি। হ্যাঁ। এখন থাকো কই তুমি? আমি ওখানে কুপিলং থাকি। কুপিলং থাকো, হ্যাঁ। কুপিলং আছনপাড়া। তো এটাতে তোমারে কইতেছিলাম, তুমি আবার উল্টা কইতেছো। তোমার অটো নাম্বার কত? TR 03 3454। এর মধ্যে কোনো এ, বি, বি বা কিছু নাই? না। TR 03 B হ্যাঁ। 3454। ফায়ার সার্ভিস একটি রুগীকে, রুগীর নাম বিশ্বজিৎ শুক্ল দাস, ওনাকে নিয়ে আসে। তো মানে ওদের কথা অনুযায়ী ওখানে নাকি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল রাজেন্দ্রনগর এলাকায়, অটো আর বাইকের মানে মুখোমুখি সংঘর্ষ। তাতে বাইকের যে আরোহী, উনি খুব গুরুতর আহত হয়। ওনাকে গোমতী হাসপাতালে নিয়ে আসা হয়। তো ইমার্জেন্সি ট্রিটমেন্ট দেওয়া হয়েছে। রোগীর অবস্থা আশঙ্কাজনক অবস্থায় আমরা এখন জিবিতে রেফার করছি। কি নাম জানো না, স্যার? কি নাম জানো না, স্যার? বিশ্বজিৎ শুক্লদাস। Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phlaka phla. Abo hai patimungni yagulo police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Swkango kwmajak tongmani mobile phone naitugwi tikhlaikha police. Paithago joto beremni paper work paimani yagulo nokphangrokni yago mobile phone yapharwi rwkha West Agartala thanani police. Koktwmani bisingtwi West Agartala thanani police sawi khna rwkha, laithangnai salo kwbang lukurok mobile phone khokjakha hwnwi kok silchamung rwmani hwnwi. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani West thanani police. Chasalo aboni kaham manmari mankha West thanani police. Abo hai kheno kwmajak tongmani phone naitugwi nokphangrokni yago yapharwi rwkha West Agartala thanani police. আমাদের এখানে mobile missing অনেকগুলোই হয়েছে পশ্চিম থানা এলাকা থেকে। পরবর্তী সময় আমরা এই মোবাইল নেটওয়ার্ক থেকে call details analysis করে, SDR CDR analysis করে আমরা টোটাল 19টা মোবাইল উদ্ধার করতে সক্ষম হয়েছি আগরতলা সহ বিভিন্ন এলাকা থেকে। আজকে আমরা তাদের যে প্রকৃত মালিক, তাদের কাছে আমরা মোবাইলগুলি হ্যান্ড ওভার করেছি। Aswk mobile phone no phirogwi manmani bagwi nokphangrokni bisingo nukjakha khatungmung. Aboni logeo no West Agartala thanani samung humungno twiwi bo hambai yapharkha nokphangrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Lychee, Pran Lychee, Pran Lychee Drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। চাই, চাই শুধু লংতরাই, চাই। Tabuk koktwma sukrubui. Talnwi taltham swkang Paitor Bazarni simi Chondel thangmani lama swnamjagwi tongmani jorao kaisa paver machine sokchajakmani koktwma. Aphuruni simino lama kinaro klaijak tongmani a machine. Charsala a patimungno rwgwi khadujak laiwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abai khe lama kinaro khungsa kotorma malkhung kwlaiwi tongmani bagwi salbrumno thanglaisok khlainai lukurok lahar patimungo kwlaiwi hwnwi amchaini lukurokni kok silsamung. Abono twi tabuk phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimungno twi dakti dakti saktharmung naharjaknani wngthong hwnwi amchaini lukurokni sanmung. Aboni bagwi aswk lahar kasulaikha borok. Paithago amchaini lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kailasahar Pura Porishod-ni Deputy Collector Hemonto Dhor. Paithago amchaini lukurokno tangsalni bisingono machine nornani sep naharjaknai hwnwi kokrwmani yagulo rwsawi naharjakha lahar kasumung. Actually, দীর্ঘদিন থেকে এখানে একটা paper machine মানে পড়ে রয়েছে, তো দীর্ঘদিন থেকে এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে। আজ কালকে রাত্রে দুজন, দুটো ছেলের হাত মুখ ফেটে, হাত ভেঙে, মানে মুখের দাঁত টাত বেরিয়ে গেছে। তো প্রত্যেক দিন প্রতিনিয়ত এভাবে হচ্ছে। আসলে বেআইনিভাবে এই মেশিনটা রাখা হয়েছে। তো আমরা এলাকাবাসীর তরফ থেকে এবং এখানে আমাদের ক্লাবের সেক্রেটারি রয়েছেন, তিনি এলাকার, আমরা সবাই মিলে একত্রিত হয়ে আমরা আন্দোলন করেছি এবং আমাদের সিও স্যার মানে এসেছেন, উনি আমাদেরকে কথা বলে দিয়েছেন যে সোমবারের ভিতরে এই মেশিনটা এখান থেকে সরানো হবে। এটা কতদিন থেকে এখানে রয়েছে মোটামুটি? এটা বিগত আজকে 6 মাস হয়ে গেছে। প্রতিদিন কি অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে? প্রতিদিন, প্রতিনিয়ত অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে এবং মানে কি বলবো, এমনভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়, মানে বাঁচার মতো মানে ইয়ে থাকে না। আপনাদের মূল দাবিটা কি? মূল দাবিটা এই পেপার মেশিন এখান থেকে সরাতে হবে। আমাদেরকে সোমবার পর্যন্ত সময় দেওয়া আছে, যে সোমবারের ভিতরেই সরাতে হবে। যদি সোমবারের মধ্যে প্রশাসনের তরফ থেকে যদি সরানো না হয়, তাহলে আপনাদের পক্ষ পরবর্তী আমরা শক্ত আন্দোলনে নামবো, শক্ত পথ অবরোধ করবো আমরা। Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Charsala Uti Technology of Tripura ni luachi sakma bai Student Health Home o kaisa blood donation camp khlaijakha. Manjakha Rajya Sabha ni MP Rajib Bhattacharjee, Satyajit Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Pandani paithago blood donation camp berai naikha MP Rajib Bhattacharjee no khobwi bini logio manjaknai kubun narwairok. Abo hai kheno sak muchungwi thwi rwnai lukurok bai koklambo sakha hasteni MP Rajib Bhattacharjee. আজকে ত্রিপুরা ওটি technology association, যারা ওটি সংক্রান্ত যারা পড়াশোনা করছে, তারা একটা অর্গানাইজেশন করেছে। তো এই অর্গানাইজেশন আজকে একটা তারা রক্তদান শিবির আয়োজন করেছে এবং এখানে একটা ওয়ার্কশপ এবং তারা স্টুডেন্টদেরকে অ্যাডভান্স টেকনোলজি সম্পর্কে ওয়াকিবহাল করা। তো এখানে একটা সুন্দর পরিবেশে তারা আয়োজন করেছে। আমি ধন্যবাদ জানাই যে তারা এই সমস্ত করার আগে তারা এই রক্তদান, মহৎদান তারা এগিয়ে এসেছে, যে সমাজের প্রতি যে দায়বদ্ধতা সেটাকে তারা স্বীকার করে আগামী প্রজন্মের কাছে সেটা বার্তা রাখার একটা প্রচেষ্টা করছে। আমি এখানে এসে তাদেরকে ধন্যবাদ জানাবো এবং আগামী দিনে আসলে আমরা চিকিৎসা ক্ষেত্রে যে ওটি টেকনোলজি যারা রয়েছে তাদেরও একটা অপরিসীম ভূমিকা থাকে। বিশেষ করে সার্জারি ক্ষেত্রে তাদের ওটি টেবিলে নিয়ে যাওয়া থেকে শুরু করে এবং টেবিল থেকে ফেরত পাঠানো পর্যন্ত তাদের একটা অপরিসীম ভূমিকা থাকে। তো তারা সেই দুঃসাহসিক সেই কর্মকাণ্ডে তারা করছেন এবং আগামী দিন আমরা জানি যে নতুন নতুন টেকনোলজির মাধ্যমে আমাদের এই সার্জারিগুলি করার সিদ্ধান্ত হয় এবং সেখানে মেডিকেল সায়েন্সে একটা বিশাল পরিবর্তন আমরা দেখতে পাই। আমাদের রাজ্যেরও সরকার সেই নূতন টেকনোলজিকে পাথেয় করে এবং ইতিমধ্যে আমাদের সরকার যে আমাদের জিবি হসপিটালের লোডকে কমানোর জন্য আমাদের বিভিন্ন জেলা হসপিটালগুলিতেও যে ওটি এবং অত্যাধুনিক ওটি ব্যবস্থা আমাদের রাজ্য সরকার ইতিমধ্যে সিদ্ধান্ত নিয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Lake Jomaini hatio chikon mikon baniya khlainairokni phalnok rosawi twlangkha Puro Nigomni adongrok, abo hai hwnwi no khadujak laikha baniya khlainairok. Haino hai Chasal Aichugo sawi twlangkha Lekchumuni hatio chikon chikon baniya khlainairokni manwi khwnwi. Swkango Lekchumuni hatio borok phalnok achuk rwi tongmani aroni borok sawi rwjakha. Paithak Lekchumuni hati lai Pragati thangmani lama phaising sewi twlangmani baniya khlainairokno. Phiya ba haino hai rosawi twlangkha borokni hati, aboni bagwi khadulaijakha baniya khlainairok. Abo hai kheno hasra haphangni thani sumung tisakha. Abo baino nok nukhung naikolwi tongmani tabuk biyango thangsinai hwnwi. Aswk phalnok rosawi naharjaknairok koktwma thumnairokni bisingtwi borokni jwngjalno twi sawi khwnarwkha. না, মেয়র সাহেব আজকে থেকে 2-3 দিন আগে আমরা বাজারে আইছিল, কিন্তু আয়া কইয়া গেছিল তিনি সরানোর লেগে। কালকে মাইকিংও করছে, আজকে তো মাইকিং করছে, এরকম কইছে না কি সব একবার সব দোকানপাট ভাঙ্গিয়া তছনছ করে লিব। যা করছে আমার মনে হয় অমানবিক, এরকমটা করা উচিত হইছে না। কি তো হয়েছে গত, এর আগে কি আপনারা তো এখানে ওইদিকে আসলেন, আজকে এদিকে বসেন, কি হয়েছে, ঘটনাটা কি? ঘটনা হয়েছে গিয়া, এখানে ছাতি নিয়ে দোকানদারি করা যাবে। তারপরে এখানে বাঁশের চাল দেওয়া ছিল, বাঁশের খুঁটি দেওয়া ছিল। কালকে মিউনিসিপ্যালিটি থেকে কিছু পুলিশ আইছে। পুলিশ আওয়ার পরে তারা কইয়া গেছে যে বাঁশের কোনো চাল বা খুঁটি দেওয়া যাইতো না, তো এটা সরানো হোক। তো আমরা দুপুরের মধ্যে সরাই দিছি। তারা বিকালবেলা আয়া ভিডিও করে নিছে এখান থেকে। ভিডিও করা নেওয়ার পরে দেখা গেছে যে হ, ঠিক আছে, তারা চলে গেছে গা। কিন্তু সেই আবার রাত্রেবেলা আয়া সেটা আজকে আমাদের দোকান সব ভাঙা পড়লো। Rajakhor Agulini simi Ombedni kokthum chini khorang. Haino hai nogo borok kwrwi sani sep naharwi nokni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisachuk sikorokni bodol. Patimung Doleshwar 8 nong road amchaini koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha a nokni nokphang samungni bagwi phataro thangjak tongmani. Chasala patimungno nukwi mankha nokphang Pradip Acharyani buphayung nokni gate tala swbaijak. Aboni yagulo koktwma rohorjakha nokphangni bwsajwk tei police no. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. সকাল 9:30টার দিকে থানাতে একটা চুরির ঘটনা গেছে। এখানে দলেশ্বর, রোড নাম্বার 8/16। তো এই খবর অনুসারে আমরা আইলাম, আইসা দেখি প্রদীপ কুমার ভট্টাচার্য তাইনে অ্যাকচুয়ালি চিকিৎসার জন্য মনে হয় বাইরে গেছে, ঘর খালি আসলে। তো তার আত্মীয় স্বজনরা এসে এখানে, আত্মীয় স্বজনরা দেখলো গ্রিল ভাঙিয়া ভিতরে ওই শোকেসের দরজা ভেঙে এগুলো জিনিসের সব তছনছ করা আর একটা ঘটনা, আমার কাকি শাশুড়ি সকালবেলা ফোন করছে, আমার এটা শ্বশুর বাড়ি, আমার শ্বশুরের নাম প্রদীপ ভট্টাচার্য, ওনারা হায়দ্রাবাদ গেছেন চিকিৎসার। তো কাকিমুনি ফোন করছে যে দরজাটা খোলা দেখতেছে, হয়তো চুরি হয়েছে। তো আমরা আয়া দেখলাম, ঘরে ঢুকে দেখলাম, দেখার মধ্যে এখন টিভিটা আমরা দেখতাছি না, আর একটা সিলিন্ডার, আর গোদরেজটা ভাঙ্গা, গোদরেজের মধ্যে যা সামগ্রী আছে সব লণ্ডভণ্ড কইরা ঘরের মধ্যে ছিটানো। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Chasalo Rajakhor Agulio smart meter batil khlaijaknani sanmungno twiwi CITU ni bwkhaktwi khlaijakha khadumani misil. Manjakha CITU ni haste achuphang Manik De, Omol Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno aswk smart meter no twiwi hasteni kwbang kuk lukurok jwngjalo khlaimani no twiwi sajakha koklam. Aboni logi o no khadumani misil bo khlaijakha. এই পকেট কি সইতে পারবে এই চাপ? এই পকেট থেকে এত টাকা কি দিতে পারবে? এইভাবে কি কারো আয় উপার্জন এতই বেড়ে গেছে সে দিয়ে দিতে পারবে? এগুলি সব একসঙ্গে করলেন, জানি না, তারাই বলতে পারবেন সঙ্গে একসঙ্গে কেন এতগুলো পদক্ষেপ তারা নিলেন, মানুষের উপরে এভাবে চাপ সৃষ্টি করলেন। আমরা বলবো, গ্যাসের দামটা তুলে নিন। আমি আবার আজকে পত্রিকায় দেখলাম, নর্থ ইস্ট পাওয়ার কমিটি আছে একটা, এটার সঙ্গে আমি নিজেও যুক্ত ছিলাম একসময়, কয়েকবার, তিনবার চেয়ারম্যানের দায়িত্ব পালন করেছিলাম। এখানে মিটিং নাকি হয়েছে গতকাল, সেই মিটিংয়ে সিদ্ধান্ত হয়েছে গ্যাসের দাম নাকি এই কমিটি বলেছে। কথাটা মানে পত্রিকাতে যা দেখেছি তার ভিত্তিতে বলছি, বাড়বে না বা বাড়ানো হবে না। যদি না বাড়ানো হয়, ধন্যবাদ। কিন্তু আমি যতদূর জানি, এই কমিটি গ্যাসের দাম বাড়াতেও পারে না, কমাতেও পারে না। এই কমিটি শুধু বিদ্যুতের ব্যাপারে আলোচনা করতে পারে। এই কমিটি থেকে সরকারের কাছে, কারণ এটা petroleum ministry, oil and natural যে মিনিস্ট্রি আমাদের, সেই মিনিস্ট্রি এই বিষয়টা দেখে, পেট্রোলিয়াম মিনিস্ট্রি, তারই আন্ডারে এই টিএনজিসিএল কাজ করে, যারা বাড়িয়েছে। কাজে এটা পেট্রোলিয়াম মিনিস্ট্রির দৃষ্টিতে নিয়ে যেতে হবে। এখন রাজ্য বিজেপি, কেন্দ্র বিজেপি, গ্যাসটা ত্রিপুরার, এটা কোনো আমদানি করা গ্যাস না, যেটা রাশিয়া থেকে এসছে, ইরান থেকে এসছে পাইপলাইনে বা জাহাজে করে। তাহলে এই গ্যাসের উপর কি দরকার ছিল যে দামটা বাড়িয়ে দেওয়ার? সরকার মানুষের বিরুদ্ধে ইতিমধ্যে যুদ্ধ ঘোষণা করেছে। তারা একদিকে বিদ্যুতের বিল বাড়িয়ে দিয়েছে, বিদ্যুতের বিল বাড়ানোর নামে পেছনের দরজা দিয়ে বিদ্যুৎ দপ্তরকে বেসরকারি করার প্রথম ধাপ হিসাবে স্মার্ট মিটার আমদানি করেছে। একদিকে বিদ্যুৎ দপ্তরকে মানুষের বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা করেছে, অন্যদিকে মানুষের যে দ্বিতীয় জীবন আমরা বলি, সেটা হচ্ছে পানীয় জল। এই পানীয় জলের উপর ইতিমধ্যে তারা ট্যাক্স বৃদ্ধি করে দিয়েছে। এখানেই তারা ক্ষান্ত থাকেনি, আমাদের রাজ্যের শিশুদের এবং বিশেষ করে বয়স্ক মানুষের প্রতিদিন যে পুষ্টি যোগায় দুধ, আমাদের বামফ্রন্ট সরকারের তৈরি করা গোমতী ডায়েরি, এই গোমতীর দুধ সেখানে পেছনের দরজা দিয়ে বৃদ্ধি করে দিয়েছে। শুধু এখানেই ক্ষান্ত নয়, নানান কায়দায় মানুষের পকেট কাটার উদ্যোগ গ্রহণ করেছে। আপনারা দেখেছেন খবরের কাগজে, আমাদের রাজ্যে একটা দপ্তর আছে, ওজন ও পরিমাপ দপ্তর। এই ওজন ও পরিমাপ দপ্তরের মধ্যে আমাদের যারা ছোট ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী, বড় ব্যবসায়ী থেকে শুরু করে সবাইকে বৎসরে একবার দাড়িপাল্লা, বাটখারা এগুলিকে রিনিউ করতে হয়, নবীকরণ করতে হয়। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Charshola amchaini corporator no logio twiwi Satyajit Naha mungwi khoroksa borok 79 Tila amchaio newspaper tonai khoroksino bakjakha raincoat. Aboni logino bakjakha Gita tei Hanuman Chalisa. Salbrumno watwi pantwio phano newspaper tono borok. Aboni bagwi 79 Tila amchaio tongnai Satyajit Naha mungwi khoroksa borok borokno raincoat tei yago kaisa khlaiwi Gita tei Hanuman Chalisa bagwi rwkha. Abohai khe chubachu manwi khatungmani nukjakha newspaper tonairok. গণতান্ত্রিক শাসন ব্যবস্থায় সংবিধানের চতুর্থ স্তম্ভ হলো সংবাদপত্র। আর এই সংবাদপত্রের এই সংবাদ সংগ্রহ করা থেকে, মানে, পত্রিকা বিলি করা অবধি, পাঠকের হাতে পৌঁছে দেওয়া অবধি যতগুলি কাজ আছে, তার মধ্যে সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ, সবগুলি কাজই গুরুত্বপূর্ণ, তার মধ্যে অন্যতম কাজ হলো হকারদের, যারা ঝড় বৃষ্টিকে উপেক্ষা করেও, মানে, পাঠকদের হাতে, অর্থাৎ আমাদের হাতে এই পত্রিকাগুলি তুলে দেয় এবং তার মাধ্যমেই আমরা সারা দেশ বিশ্বের আমরা খবরাখবর পাই। তো আমি একদিন সকালবেলা দেখতে পেলাম যে একজন হকার বৃষ্টি ভিজে পত্রিকা দিচ্ছে, অনিলবাবু, ওই অনিলদা, উনি বৃষ্টি ভিজে পত্রিকা দিচ্ছে। তো আমি জিজ্ঞেস করলাম, আচ্ছা, আচ্ছা, আজকে আমাদের 7 নং ওয়ার্ডের 5 নং বুথে বিশিষ্ট সমাজসেবক যিনি সত্যজিৎ নাহা দাদা উপস্থিত, আজকে ওনার তরফ থেকে আজকে এই প্রোগ্রাম। তো আমি কর্পোরেটর হওয়ার পর দাদার প্রত্যেকটা প্রোগ্রামে আমাকে উনি ডাকেন, আমি আসি। বিভিন্নভাবে উনি সামাজিক কাজে উনি যুক্ত আছেন এবং প্রায় সময়, প্রত্যেক সময় উনি মানুষের সেবায় নিজেকে নিযুক্ত রাখেন। তো আমি আজকে দাদাকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। যারা পেপার হকার যারা রয়েছেন, ওনারা সকাল সকাল উঠে Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang.